Kahit hindi pang paghanap eh. Gusto nga oray, ako po overtime nga, apo kapitan, talagang maragrag sa akin ako. At ito ipagpakita yung apo nga suporta, Sir, very busy kayong agsuro-suro kadagiti iti public schools ke iti winter sir tap na sa sir ket mapan kayo agi pa iti tulong kadagiti estudyante at the same time nagiti mangisuro-suro. Yes sir, naimbag nga aldaw tayo amin nga sangapada. So nakisabay tayo kick off ti Brigada Eskwela. So adda gamin detoy programa ti LGU which is deto nga ganwat ket nirugyan ti pamilyami way back 2007 detoy nga agit ited tayo ti han camping nga public servant idiwa kini ading ko ni Antigel. So dito nga ganwat ni rugyan tayo way back 2007 nga mangmangted tayo ti libre nga school supplies kadagiti amin nga agad adal iti elementarya iti dito nga ili ti Vindar. So pagyamyamanak ti LGU Vintar ta nakita dati pindas na dito nga ganwat ket inadaptar da dito inojak mariro 3 years ago nga 3 years nga adaptaren ti LGU ket tata ni ira namit nga dati tinagbalin nga ama ti ili kaya dayjay problema idi ko nga na-encounter da tata iso ti korek ko iso tata kayat ko nga makita nukas ano ti proseso na ti ararabiden ti LGU iti panakiibunong dagitoy nga school supplies tapnon iti kasta jay kunak nga no ada ti pagkurangan na wenno adda man ti problema at least ton sumaruno nga tawen adda nga papintasen tay daytoy nga ganwat ta makitak nga napintas ken dakkel ti maitulong na kadagiti naganak kasta meten kadagiti agbasbasa deta ti makitkita mi data ta jay previous ngamin ti araramiden da dayjay teachers tayo iso dat umay agal-ala ito'y LGU kadagito nga supplies nga may ited yan ti pagadalan kaya tamamet kanyak Sir Joey nga hangko kayat nga kasjay ti klase ti serbisyo kasi mangted ka lang aron ti serbisyon dapat jay talaga nga mapaisem mo jay tao iso nga ti pimian tayo in-instruct ti supply officer tayo nga masapol nga amin nga tulong nga may ipaitat kadagiti kakailyan tayo ket diretsyo nga may idanon kadagiti paraangan ti barbarangay ken paraangan ti pagadalan. So iso ti naramid tayo at the same time manakpe kadakwada kasi na-notice ko pa dati ti obubraen da sala may ibunong dagito nga supplies no ngani malepas ti panagbabasa no hanang rugiti klasen. Iso jay ko nagtatahan nga mabalin kanyak masapol, ag-procure tayo nga nasapsapa, ta may i-deliver before nga mangrugi ti Brigada Eskwela, ta tuno Brigada Eskwela, isot pa nagibunong tayo, ta jay ko nagtata, awan serbi na nga tumulong tayo kadagiti kakailyan tayo, no di tayo met may isabat, dagiti nga tulong, iti tiyempo nga kasapulan da. Iso nga deta tinaramid tayo, ket amin nga ubing from daycare to grade, to senior high, ket makaawat ti school supplies, basta, yeah. Lang laing nga notebook, karaman ti pencil, ballpen, pad paper, basta iso dagat agad adal ti ili ti Vindar. So sa pasap man dito yun, iso di bagbagada nga only in Vindar ka naman ta nakita yung met iti kalpasan ti Egay, bagyong Egay, sa pasap manin ti pimian tayo nga tulong nga naipay iti tunggal pamilya. Sir, kamaudyanan ako ng tatay nga dito ket rinugyan ti pamilyayo idi awang kay iti public service ken kada kayo tatan sir ket ada kay ti LGU Vintar kay nasa sir ada nagapo iti personalyo ada nagapo iti LGU. Dati po idi nirugyan mi dito nga ganwat personal mi lang nga pamilya. So then adada na ayat nga gagayem tayo nga tumultulong kada tayo. So actually tata jay kun ngunang arod nga tata ada manen. So nakaawat tayo manen ti tulong kaya tata adati identified me nga ikan ti additional nga tulong iso dagitoy area ti kanaam gubang ken dagitoy talagang kasapulan talaga. Oo. Kasi jay kun nagpeta ta kayat ko peton umay nga tawen may improve daytoy tatan tamo tayo met nga ti panaglukat ti klase tataket naigiddan iti panagtutudo. Iso nga kuyat ko pa nga manayunan ti budget na kunakta tiket ko ton uminga tawen get pati J Kapot. Yeah. So by next year hopefully na pinbindas ton tatikayat tayo get may kanto meten ti raincoat ti kada ubing agbasbasa. Diyan na mensahe tayo nga ron sir digiti naganak, digiti mangisuro-suro
Kaya of course, sige tay agad adal sir, iti karito nga na impaay ti LGU, iti panangindado ulo ti LGU bit. So jay ibagbaga kadagiti iseskwelaan nga papapanandayo, kadagiti ububing, jay ko nakatakwadan nga agbasa da nga nasaya at ta handa ko masayangin dito nga gundaway nga ipapaay dagiti naganak da, tapnon makapagbasa da, kasta meten nga saan nga masayang ti bannog dagiti teachers tayo, ta jay ko nagtataget, haan nga sinsinan ti trabaho dagiti mangisursuro. Laing nga mangisuro iti lesson da, no diket iso da pa'y tagbalin nga kabadangan dagiti naganak, nga mangkita no kasta nga awan kami nga naganak kadagiti sidong ti anak mi. Ken deta piti bagbagak nga ti LGU Vintar data, deta ti may karikadakwada nga paulit-ulit kong ibagbaga, nga agpatengga nga siyak ti ama ti ili ti Vintar data, haan ko kayat nga baring-baring ti serbisyo nga ipaay dagiti padak nga ubra iti lokal a gobyerno, tati gagem ti ito'y kat makiipaay iti napudno apakariknaan dati serbisyo nga adda ti lokal a gobyerno tay tata nga mabalinda nga pagsadagan, mabalinda nga pagsanggiran iti tiyempo nga kasapulan dati tulong tayo.